Lamsogo jotono sijatini Kokborok koktwmao norokni logi tongo ang Rogo. Tabuk jorani nangkukmani Kokborok koktwma rok wngkha. Bisi brumno kwtal jorani nurse rokni samung homung tei lama phunuklangnai Florence Nightingale ni achima sal rwgwi International Nurse Day hwnwi palaijago. Salchini May salmari wngkha kwtal jorao nurse rokni samung homungni lam phunuklangnai Florence Nightingale ni achaima sal. O salni bisingtwi borom yapharjago a bwrwino, bini bisingtwi samung homung songchalangkha nursing. Abo samung simiya, abo wngkha borokni seba. Florence Nightingale no borom yapharnani bagwi tei hayung beremni sakduk bai kwrwngjak samung homungno borom rwna bagwi o sal palaijagwi tongo. Omoni rwgwino hasteo palaijakha International Nurse Day. Aboni rwgwi Agartala ni Atal Bihari Vajpayee Cancer Sakham Nogo kaisa thwi yapharmani panda songchajakha. Pandano chengsawi rikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Pandao bono karibo manjakha Sakham Nokni Rugi Kalyan Samiti ni Chairman MLA Ratan Chakraborty, Montri Sushanta Chowdhury khobwi kubuni rok. Pandao thwi yapharnai rokno kha kaham yapharkha montri okra, bo sakha, bemar rokno sakduk suamung rwthani nurse rokni samung homung belai kheno khuk bai sabaiya, bolai baiya. Nurse rok 24/7 bemar rokno naikolwi sakduk kaham khlainani bagwi chaitugwi bemarni srarwi hamrwi chubachu rwui tongo. Amo hai kokthai kaham rokno twiwi nurse rokno bolaikha montri okra. আমাদের মাননীয় মন্ত্রী সুশান্তবাবু এবং আমাদের মাননীয় বিধায়ক শ্রী রতন চক্রবর্তী মহোদয় আলোচনা রেখেছেন। আমি আমার নিজের অভিজ্ঞতাই খালি বলবো, আর বিশেষ কিছু বলার এখানে নেই। আমরা যখন ওটিতে আমরা যাই, যাওয়ার আগে আমরা অনেক সময় ডাক্তারবাবুরা ভাবি যে আমরাই সব কাজ করে ফেলছি, কিন্তু without the assistance of nurses, it's very difficult to complete the job. সম্ভব হয় না, অসম্ভব। শুধু তাই নয়, অপারেশন করার বা ওয়ার্ডেও যখন পেশেন্ট ভর্তি থাকে, কমপ্লিটলি পুরো 24/7 যাকে বলে, তা টোটাল ডিপেন্ড করে আমাদের সিস্টারদের উপর। আগে সিস্টার মানে আমরা এখনো এটা ভাবি যে মহিলা সিস্টার, এখন ব্রাদার সিস্টারও হয়ে গেছে। তো তাদের উপর পুরো ওই মুমূর্ষু ব্যক্তি বা রোগীর তার জীবন কমপ্লিটলি ডিপেন্ড করে। ডাক্তারবাবুরা যায়, যখন যা বলার বলে আসে বা অপারেশনটা করে, সেই ইনস্ট্রুমেন্ট থেকে শুরু করে তাকে শেষ পর্যন্ত ডিসপোজ অফ করা পর্যন্ত, ওয়াশিং এরিয়া থেকে আরম্ভ করে, ট্রে থেকে আরম্ভ করে সব কিছু পর্যবেক্ষণের যারা দায়িত্ব থাকে, তারা হচ্ছে আমাদের নার্সেস। এবং তাদের যে ওয়ার্ক স্টাইল, সেটা কিন্তু আজকের দিনে এমন একটা সুন্দর দিন, আমরা যেটাকে বিশ্ব international nurses day হিসাবে আমরা পালন করি, তাদেরকে স্মরণ করার দিন, তারা যেভাবে কাজ করে। এবং আমাদের মধ্যেও যেটা একটু আমাদের মন্ত্রী মহোদয় বলার চেষ্টা করেছেন, তিতি বিরক্ত না হয়ে মানুষের 2024 Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi bodolno rak rwnani samung homung chengkha haphungo tongnai BJP bodol. Aboni rwgwi Agartala ni Town Hall o haste BJP ni phaising tei Booth Soshoktikkoron phwrwngmung panda songchajakha. ছিল। আমাদের এই রাজ্যে কঠিন লড়াই ছিল। এদিকে সমস্ত রাজনৈতিক দল একযোগে হওয়ার চেষ্টা করছিল। কিছু কিছু রাজনৈতিক দল এক জায়গায় হয়েছে। আর একটাই লক্ষ্য আর একটাই মিশন ছিল যে বিজেপিকে পরাস্ত করতে হবে। কিন্তু ভারতীয় জনতা পার্টির সংগঠন এত মজবুত ছিল যে কোনো শক্তি তার ধারে কাছে আসতে পারেনি। ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাদের, তাদের মনের বল কোনো সময় ক্ষীণ করতে পারেনি। এই দৃঢ়তার সঙ্গে যেভাবে আপনারা অক্লান্ত পরিশ্রম করেছেন, তার জন্য এই দ্বিতীয়বারের সরকার ত্রিপুরা রাজ্যে প্রতিষ্ঠা হয়েছে। অনেকেই বলছিলেন, হতাশাগ্রস্ত হচ্ছিলেন, কিন্তু আমার মনে একটা দৃঢ়তা ছিল। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী থেকে শুরু করে রাজ্যের প্রত্যেকটি নেতৃত্বের একটাই দৃঢ়তা ছিল, দ্বিতীয়বার সরকার হবে, কারণ আমার কার্যকর্তাদের উপর আস্থা ছিল, বিশ্বাস ছিল। কার্যকর্তাদের যে মুখের হাসি, কার্যকর্তাদের যে কাজ, সেই কাজের নিরিখে দাঁড়িয়ে আমরা সেই সময় বলেছিলাম যে দ্বিতীয়বার অন্য কোনো দল নয়, ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার ত্রিপুরা রাজ্যে হবে, পরিণত হবে। সারা জীবন দেখেছি 25 বছর খালি বিরোধী, বিরোধী। আজকে যাদের সঙ্গে আতাত করে নির্বাচনে লড়াই করেছে, বিরোধী থাকার সময় সেই যারা কংগ্রেসি নাম দিয়ে বিরোধিতা করতো, এই ত্রিপুরা রাজ্যে বিরোধী দলের তাকমা লাগিয়েছিল, সেই সময় বিরোধী দলের ভূমিকা থাকার সময় এই কমিউনিস্টের ঘাতক বাহিনী এই কংগ্রেসীদের উপর নির্মম অত্যাচার করেছে ত্রিপুরা রাজ্যের বুকে। বহু কংগ্রেসি নেতা প্রাণ হারিয়েছে। বিভিন্ন জায়গায়, রাজ্যের বিভিন্ন জায়গায় কংগ্রেসি বহু নেতা থেকে শুরু করে ছোট বড় সবার সমস্ত নেতা সেই সময় প্রাণ হারিয়েছিল সেই বামপন্থীদের লড়াইয়ের প্রতিবাদ করতে গিয়ে। আর এই কমিউনিস্টরা জোট পিরিয়ড আমরা দেখেছি, এই ত্রিপুরা রাজ্যের জোট পিরিয়ড নিশ্চয়ই আপনারা ভুলে যাননি। কংগ্রেস টিইউজেএস এর সরকার 88 থেকে আমরা দেখেছি সেই কংগ্রেসীদের সরকার কি অত্যাচার মানুষের উপর করেছে। সেই কমিউনিস্ট আর কংগ্রেস এইবার নির্বাচনে আতাত করেছে লড়াই করার জন্য। মানুষ তার উচিত শিক্ষা দিয়েছে। মানুষ বুঝতে পেরেছে না, এই ত্রিপুরা রাজ্যে যদি একমাত্র বিকল্প হতে পারে, ত্রিপুরা রাজ্যে যদি উন্নত উন্নয়ন করতে পারে, একমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার করতে পারে। তাই মানুষের আত্মবিশ্বাস দ্বিতীয়বার ভারতীয় জনতা পার্টি সরকারকে ত্রিপুরা রাজ্যে প্রতিষ্ঠা করেছে। মোদিজির উপর আত্মবিশ্বাস ছিল। একবার চোখ বন্ধ করে দেখুন, ত্রিপুরা রাজ্যে স্বাধীনতার পর উত্তর পূর্বাঞ্চলে এই ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নয়নের কথা চিন্তা করে দেখুন। 2014 সালে মোদিজি সরকার, মোদিজি প্রধানমন্ত্রী হওয়ার পর 2016 সালের মধ্যে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে broad gauge connectivity হয়ে গেছে। কোনো আন্দোলন করতে হয়নি, বিনা আন্দোলনে। আজকে 2014-তে মোদিজি গভর্নমেন্ট, মোদিজি প্রধানমন্ত্রী হওয়ার পর 2016-তে broad gauge connectivity আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে হয়েছে। আপনারা জেনে খুশি হবেন, আজকে এই ত্রিপুরা রাজ্যের মতো ছোট্ট জায়গায় 22টি ট্রেন প্রত্যেক দিন আসা যাওয়া করছে ভারতবর্ষের বিভিন্ন প্রান্তে। রেল কানেক্টিভিটি আমাদের এই আগরতলা শহর থেকে হচ্ছে। Baithangni Bidhan Sabha amchaio juda juda jwngjal tongmarokno berai nainani kholao ongkhorkha MLA Swapna Debbarma. Phasalo 11 Mandai bai khopjak Rajchantai amchaio berai naithani logio tongbaikha Sub Zonal Chairman tei Tipra Mothani kubuni adongrokbo. Baithangni Bidhan Sabha amchaio juda juda jwngjal tongmarokno cherwi nainani bagwi kholao ongkhorkha MLA. 11 Mandai bai khopjak Rajchantaini kami hamkraini bagwi berai naikha MLA Swapna Debbarma. Logio manjakha Sub Zonal Chairman Dinesh Debbarma, Tipra Mothani South RC Nogorni adong tei kamini rwngnokno kwbai kiting tongmarokno juda juda jwngjalrok berai naikha. Hambai. Tini chwng Mandai elakani bisingo tinta VC no visit khlaikha. O VC wngkha Rajchantai VC, RC Nagar VC no, RC Nagar VC, Shibnagar, South Shibnagar. O VC no chwng guri nailaikha. Ekoi problem, miyao jeta chwng visit khaima haino. Joto jaga no lama, twi, current, oborokni no, tai tamo simalwng. Simalwng rok no twi problem rok no oborok no twi salaikha. Oro chini tongo block ni additional BDO tongo, tai engineer rok tongbaio. Borok abo joto note rok khlaikha, chwng doti doti abo taisa borok visit khaina estimate rok khlainani bagwi salaijak, chwng joto to doi mansak dolainai. Bishesh khai school rokni teibo problem nukjago. Oro chwng kaisa duita school visit khaikha, ekta school to oro nok rok to thik no tongo, master rok thik tongo, student kisa kom. Hwnkhe tei kaisa jaga khe chwng naimani aro o belai khe school abo tamo hinani abo boundary to kwrwi, boundary tongphano abo boundary bo bisi hamya. Tei kaisa hwnkha hwnkhe obo nukarok jotono kakhlaijak, abo cherai rok phano kwlainani tongo. Ba cherai simiya, aro teacher rok phano kwlainani tongo, omo hai obosta wngwi tongo. Oborok bo nangjak, bo agi bo bomo hai khe cholikha saimaya. Chwng je jaga thango, je school thango, school ni problem, je jaga thango lamani problem, je jaga thango twini problem, problem abo ses kwrwi. Hinkhe omo haino salaio je jaga thango, omo hai khe Mandai elaka o je MLA wng thangnai rok khoroksa phano omo hai khe visit rok khlaiya, problem rok swngya, problem achai khai se, problem nuk khai se, sual problem sual wngnani, solution wngnani, hinkhe bo bahai khe solution wngnai. O borok salaio, oro chini bwrwi bukhuk songbo omo haino official swngkhai bo omo haino sao. Kebo phano omo MLA wng tongkha, MLA bas MLA 5 bosor paikha, tei MLA kun visit khaima kwrwi hinwi salo. Borok khub tongthokjakha, omo hai khe visit khai ao. Teibo visit khainani baki tongkho, chwng visit khainai, omo bahai khe samung humung riman, abo chesta khainai. O amchaio khe twini bahai jwngjal rok? Twini jwngjal hwnkhe pipeline rok tabuk to kaijak rok to tongo no, kol rok kaijak tongo, mini deep tubewell tongo, tubewell tongo, oborok kaijak tongo, hwnkhe water supply rokni tong phano, o pipeline bo phano obo chalu khlaijakya rok, tei current bill, obo current rijakya rok, oborok khnakha. Hwnkhe current department ni bai kisa kok kaham khe ma sayakho. Bo bai bo kok salainai, bomo hai problem wngwi omo hai wng tong, abo bo kok salainai. Borokno 15 tarik, 15 tarik jahate current department ni kormochari rokno twinai, ang jodi visit khai mankhai, aphuru ang saimanai bahai problem current ni beparo. Twi khe belaino problem tongo. Bo tamo khe twini iron tongo, oborokni problem, filter mario, oborokni problem rok ta. Pukri Hatai amchaio hoitoba ayango 80 family hai jasa tongo. Ayang o amchaini lukurok kheto twi thanglaisu khaima tongo. Hoitoba jaijor kwrwini bagwi rwngnok rogo, sak hamnok rogo thangna khe belaino jwngjalo kwchai tongo. Abono rwgwi rok tamo rok sana muchung madam? Au, public ni demand, public je demand khaio, abo ang khabai khubui no nainai. Public bomo bobo demand khlai. Public bomo naiko. Jonosadharon bai sang, jonogon jehetu ano vote di rohoka. Tak jonogon ni kaham ni bagwi, jonogon ni hamkrai ni bagwi, jonogon ni problem ni bagwi ang bachanai. Jahate problem tang thung, bongni je problem tongmani, borok sual wng thung, ang obono naio. Jonogon ano problem phai sapai thung, jonogon demand khaikha hwnkhe obo oboisoi naijaknai. Khungnwi malkhungni kwcharo sepjagwi patima thaiono langma chokha Jiten Koloi mungwi khoroksa Tiprasa sikla omor 21. Patikha Bisramganj kwtal petrol pump ni bwskango Puskor Bari amchaio. Khungnwi malkhungni kwcharo sepjagwi langma chokha khoroksa sikla, belai khe sak dukhu mankha khoroktham. Bisramganj ni kwtal petrol pump ni bwskango Puskor Bari amchaio lahar kotoro bus, Maruti Eeco tei bike dadak sidak thuta lema bai patima thaino langma chokha khoroksa sikla. Belai khe sak dukhu mankha khoroktham. Langma chonai bike chaloknaini mung Jiten Koloi, umor 21. Bini tongthai Ompini Boisamoni Khamarbari amchaio. Sak dukhu manirokni kami wngkha Botuli amchaio. Sak dukhu manirok wngkha Onkita Dotto, umor 33, Bikas Dotto, umor 64, tei Ruby Dotto, umor 55. Sak dukhu manirokno Bisramganj sak khamnokni sewi rohorjakha GB sak khamnogo. Actually, এটা এখানে একটা ওই আপনার বিশ্রামগঞ্জে নতুন বিওসির সামনে বাইক এবং ইকো গাড়ির মধ্যে এবং বাসের মধ্যে একটা সংঘর্ষ হয়েছে আর কি। মারা গেছে নি স্যার? একজন স্পটে মারা গেছে। পুষ্কর বাড়ি জায়গাটা, স্যার? হ্যাঁ, পুষ্কর বাড়ি। বাইকটা, গাড়িটা, বাসটা কিভাবে যে আইছে, ওই জায়গাটা একটু দেখেন। বাসের জায়গাটা একটু। পুরোটা তো বাসের তো, বাস হয়েছে, এটা তো রং সাইডে আইয়া মারছে, আমি তো আমার সাইডে, আমি তো এদিকে যাইতে আছি। বাস তো উল্টা রং সাইডে আইয়া বাসে মাইরা দিছে, আমি তো পুরো। গাড়িটা কার? গাড়িটা আমার। তোমার? যে সময় গাড়ি, বাইকে কয়জন আসলো বাইকে? বাইকে একজনে। বাইকে কি মারা গেছে নাকি? আমি সঠিক কইতাম পারি না, হসপিটাল লয়ে গেছে কইতাম পারি না। কেমনে কেমনে সেটা আপনি দেখছেন? আমি সোনামুড়াতে যাইতে আছি, বাসটা আগরতলার দিকে যাইতে আছে, বাসটা ওভার স্পিড আছিল, বাইকটা সামনে দিয়া ইয়ে করতে লাগছে রে, বাস উল্টা মানে স্পিড বেশি, কন্ট্রোল করতে পারে না, রং সাইডে মেরে দিছে, রং সাইডে যাও না তো আমার ইকো গাড়িটার মেরে দিছে। কোন জায়গায় হয়েছিল অ্যাক্সিডেন্ট? বিশ্রামগঞ্জ। Korbuk Khuri kamio khungsa borok twijak auto malkhung. Omorpur Boisakhi Mela ni kiphilwi tongmani jorao Chelagang amchaio laharo derawi belai khe sak dukhu mankha auto chaloknai khobwi khoroktham. Korbu Kuripara amchaio borok twijak auto malkhung Poru Boisakhi Mela paiwi kiphil thanio Chelagang lama bukhugo lahar patiwi malkhung mothornai khobwi khoroktham belai kheno sak derakha. Patimani koktwma manwi thangwi sogwikha Notun Bazarni hor bwtharnai birindiarok. Sak deranairokno khochawi Notun Bazarni Primary Health Center o tubujakha. এমনি গিয়ে হসপিটাল যাও না, কার রক্ত যাইতেছে? Korbuk bwkhaste habanogo nowar twibar naikhung bai saklaijakma rwgwi bwskangni 13, 14 May salmari pherang kogwi kotor watwi waimano, aboni twi Korbuk bwkhaste pha nangkukma kokchabo achukha phatsalo. Haste haphar gwnangwi tabuk jotono kikolok laijak, tamni hwnba bwskangni 13, 14 salmario Tripura hasteo wngna thangwi tongo pherang kotor, watwi kotor, watwi kotor. Aboni bagwino kiri laijak. Korbuk bwkhaksteni, bwkhakste habanokni habanogo nobar twibar tangbedekni luajimung bai dagimung rwjakha. Abo wngkha May talni bwskang 13, 14 salmario pherang koknai, watwi kotor phainai, bangundri wngnai. Obo haino saklaimung rwjakha. O saklaimung rwsawino tini Korbuk bwkhaksteni tangphangrok kaisa nangkukmani koklamo achukha Korbuk bwkhaksteni joto tangbedekni adongrokno twiwi. Disaster management authority की मीटिंग लिया था। तो मीटिंग का पर्पस था कि अभी जो आईएमडी डिपार्टमेंट है, उसके बुलेटिन आया है कि there are chances of cyclone coming। जो साइक्लोन मोखा एक है, उनका लैंडफॉल है 12 को, आज के दिन, और 13 और 14 तारीख को, आगामी 2 दिन यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं बहुत ज़्यादा बारिश होने के, वृष्टि के, और साथ में चांसेस हैं कि तेज़ हवा चलेगी, तूफान आने के चांसेस हैं, आंधी के। तो उसी के रेफरेंस में हमने ये मीटिंग लिया था। इस मीटिंग में भी सब डिपार्टमेंट को भी यही बोला गया था और आम जनता से भी मेरा यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग फॉर नेक्स्ट 2 दिन तक, क्योंकि बहुत तेज़ बारिश होगी, तो आप घर से बाहर ना निकलिए, ऐसी जगह पे ना जाइए जहाँ पे बारिश का पानी ज़्यादा इकट्ठा होने के चांसेस हैं, जहाँ ज़्यादा लैंडस्लाइड होने के चांसेस हैं। आप घर के अंदर रहिए और सेफ रहिए। हम यहाँ पे एसडीएम है, as a sub divisional magistrate officer है, और अभी हम आईएएस हैं 2021 बैच से। Thank you, sir. Tabuk jorani bagwi koktwma rok aswk jora tino, kubuni nangkukmani koktwmani bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.